Kier ta bon berdad pa clarifica esaki, pasobra atrobe mi ta ripara cu tin hopi informacion incorrecto ta wordo saca den e ley cu ta bay of a bay Parlamento den momentonan aki pa loke ta trata Selimar. Laga mi ta hopi categorico, no tin ningun aumento di prijs pa nos conciudadanonan. E prijs di 25 florin cu nos a papia riba dje, cu a yega na acuerdo cu tur e sindicatonan practicamente di Aruba y pensionadonan, etc., cu nos a reuni cu e gobierno y Parlamento, ta keda intacto. Kiermen, m'a mira hopi berdad full page nan, m'a mira hasta post nan cu por ta purba confundi comunidad cu lo tin costonan adicional. Laga mi ta hopi claro den esaki: e prijs ta keda 25 florin, no tin ningun aumento di 210 florin ariba e prijs aki. Tampoco no tin un rebaho, pasobra mi por mira cu full page nan cu ta bisa cu awor Selimar ta bay cobra 90 florin, anto cu esey ta hasi unfair competition pa companianan di afo. Absolutamente cu no. Selimar, den e ley di Selimar aki, e prijs ta fiha y gobierno ta rectifica esaki tambe, pasobra e minister por cambia, pero ningun momento den ley sigur ta menciona esaki, cu e prijs ta keda 25 florin. Loke e ley bieu y e ley nobo ta papia di dje, cu no tin ningun cambio tampoco, ta hecho cu Selimar ta cobra dos componente, pero ta cobra di un prijs. Y mescos cu anteriormente, ta tin dos componente cu ta forma 25 florin, cu ta e componente di recoge sushi y e componente pa maneha sushi. Den e ley nobo, ta keda exactamente mescos, ta keda dos componente, den e caso aki, ta 17,50 pa loke ta trata maneho di desperdicio di sushi, y esaki ta door cu awor aki tin gastonan cu tin cu bay pa Ecotech, of Ecogas, caminda cu ta awor poni den bales, etc., etc., y 7,50 pa loke ta trata recogemento di sushi. 7,50 plus 7,50 ta keda e 25 florin cu tin. No tin ningun cuestion cu WEB tambe cobra un gasto adicional tampoco. Cobransa no ta bay via WEB, cobransa ta bay via Selimar mes. Tambe usa e database di WEB como register pa por cua cas tin na Aruba y cua meter di awa, etc. tin. Y esey mediante ley nos tambe pidi cooperacion y naturalmente di WEB aki pa tuma luga. Pero tur informacion cu tin afo cu ta aumentando e prijs di 25 florin pa cas, etc., esey no ta berdad. Nos a yega na un acuerdo, nos ta respeta e acuerdo aki. Mas cu aña pasa nos a yega na un acuerdo cu sindicatonan, cu diferente gremionan aki nan, y esey ta e tarifa cu ta keda, kiermen, pa tur claridad, no tin ningun cambio, al contrario, mi ta sumamente contento cu na Selimar, desde cu e recibonan a sali, m'a comprende for di Selimar, den final di juli, loke nos tin 5 siman, cu nos tin 6 siman, cu nos tin tras di lomba, comunidad a responde hopi positivo, hopi, kiermen, mi kier gradici nan, pa cu esaki ta un response cu manera con m'a comprende for di Selimar, nan no a mira den tur aña cu a purba cobra mes. Kiermen, comunidad ta hopi duidelijk y mi kier ta bon pa nos clarifica esaki ora pa evita cu ta bin distortion y cu hende ta purba bruha cabes di hende. 25 florin ta keda.